Kurian aniasian ni Tuhan Yesus Kristus, on ma obasna di hita, patu paon ulaon na hohom, marningot panaonon ni Tuhatay, dinapatu pahon hasesaan ni dosa di hita. Imakana masa di Golgata, atong tapauduk marohata, tapahutihut ma ahana masa di si marindi mahita. Jongjong mahita. Bersul-sul mahagi dorohaku, baida-ida dangolmi, marningot sasude dosaku, aidona hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadiana tumupa langit dot tanoon, amen, martangiang mahita. O Yesus biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami, najongjong dohami di jolom marningot ho na tergatungi, takas waktu si hami, hababernit ni natinon mu di dolok Golgata, tuki dohami marningot dosa nami, nama korhon hamamatemi, asi maruham, urupi mahami, asa gabe, upani halojon muhami, amen hudul mamu. Tangyok kamu ma, hatani debata, natar surat, di buku Rom bindu onom ayat 31 ayat 5 songonondo dirok disi naso diboto hamu doon sude hita nasa naong tardidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatean nado hita tardidi atong naong tartanom do hita rapdot ibana marhite-hite padidiodi tu bagasan hamatean asamar parange hita di bagasan ngolu nai baru songon Kristus naung hehe sian akan amate hinorhon ni hasangapon ni amana ayanggo nungasakabona hita dohot ibana dinarap matei hita rap dohot ibana suang songonima hita nang taringot tu haheheon. Amen, marindi mahita. Dina
gama turoham aliaka ama parsinuat tunas. Uhirhon matutodim aliaka parsinuat beu. Pakilalahon ma ali siadosan parpangarudok natugus. Idama tuhatai si raja ibot nungagatung ibana disilangi. Begema si maribun nunga dipangiar Yesus suarana. Tangihon ma si bijaon nungamar suara gogo ibana mandok Eli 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 lama sabatani. Ali debataku puasa tung tadi kono muau debata ditadikon debata ditadikon nunga ditadikon jolma ibana nunga ditadikon akasisianna gari mata niari nunga naing manilu manadikon ibana idahamu majolmai ninna silatus nasangapi behahiaho tadi konomu doi dohonon tama patut matong parmudar honokku nati naonni tuhaki asamar pakorhoni di ngoluku alani hupauduk nama si majujukku hupatukki ma panailiku hupahusor-husor ma nati naonni Jesusi anggiat jupangat tua au anggiat dabotan au sian siagian ni tuhaki asahisartot diku siala parsilungun nai dang tarbaen somar sinunutan au ganupari di siulu balang arion walau bae bangulukku dot siliapan ni tuhaki marin di maita. Idama nunga dibuat betu hatai sian porlak Getsemane jala dipasahat tu tangan ya kapanguhum nunga saat ibana tu Gabata imapat terbatu paruman ni silatus pulut nai rohana manjakon tu hatai naung tinali jala tinogu ni situani malim rap dohot situani bangsoi marhite-hite torop halak akan amar podang jalan amar lobut-lobut ahama sodohonon ni Tuhani irado pakpanamun dohamu hehe mar podang jalan amar lobut-lobut manakub au nunga di pareso si Hanas si Kayapas dangolo hatinggalan dipatulon do Yesus tu debatasi pangului pola diribakon ibana pahyana ala ni ribasna tu Yesusi ditijurina sida mabohina nadeba manopuk jalana deba nari mangalicini si boto surat dot natoro pipe paururu Yesusi mau pam ali panguhum molo degion ni tuhaki patter batum namar lapis-lapisi songon namar tata supik ko huidaya
paida-ida tuhaki natinogu tu jolomi. Dia maulim, molo pola ikon jongjong tuhaki di jolom alilatus. Silatus naholongan dipangkat. Nama biar mida kesar jalatagi mabuat rohani natorop. Buasa paluasomu situani malim dot natoropi pangyar suara nabi martuhas son naso tuhas tu Jesus naso marpipoti. Nadeba mandok sian nasida si pabalik-balik bangso do Tuhani. Nadi banari muse mandok, nadi orai Jesus do mangaleon guguan tu kesar. Adok muse do na mandok, nadi dok Jesus do ibana raja, jala si pangguturi do ibana, marhite-hite pangajarion na. Dang boibe pahohomommu sude, pamangan ni akapanuhasi na sumalimon. Ali Tuhan, buasa ma pola paluasomu besi latus nabi suki marsuru tuhaki asa dibuan tunahinosoman ni rohanai ibana si Herodes parjahati holan ala dibege hoale latus nasian Galilea Jesus ki mangajari HP gawe pitor tarsingot roham tu si Herodes nahinosoman mi topet ro mardalani tu Jerusalem nariburi dan marsalisi dohamu nasai layonon tuani madong Jesus atilatus asadong pasuru-suruamu membuat rohani si Herodesi buasa idama idahamu ma nungga diparekele-kele si Herodes Tuhani aylah situ tudo rohana ay nunganani aliling nanaing idaon na Jesus jala idaon na niyan tanda si patupon na songon na biniginay na sa ilaw ni gudang-gudang disukon si Herodesi HP napasob butagas na do ala ni ido uban na so dia si Jesus ibana nanggo sakababa. Las roham ali Herodes manjalo haroro ni Jesus natinali. Ala ni ahado. Ala ni ribur ni Jerusalem ido. Ala ni aha. Pabuwa ma. Ala nanaing berang omudo tanda si patu paunna. Ala naung dibege ho baritana. Idamai amang dangol nai ikon paluaomu mahape Herodes tuhaki papuas pahai pahulu paula-ulamu ibana songon na dipasangap ho HP na mangaleai na mangarehei doho di paula-ula ho atong mga leon abit nauli HP na paururu doho disi amang dangol nai pojot sonabulon sukot sonagijang tuhaki di baik ko Herodes tua HP so tapil tu dia pesolaku mapola alitonommu abit na argai nabotari tutuhaki dang namangaliai hodisi idama nunga dipajattar si Herodes tuhaki rap dot solidadunai songon raja bolon mulak tu si latus parsipitu lilii songon ima HP di beko ali Herodes asa lokang hosom naung lelengi tu si latusi latus wabahen maum nasitongi tutuhaki pola mapabeku komu natigori siani se homar si ajar ale latus
pasobomu salah nasomar pipoti tumbarani pulut roham manogu Jesus ki uhud mangalit cingisa dang digarek konho alilatus pambayanan ni soldadui idama nungga didandani nasida suksang duri jala di paula di partupal hontu Jesus ki baju dak ada pipe dia litot do tu dagingna dahinagok ni pangaliayon doi latus tailihon ma dan nungaro opo api parsinoduk bolon mi nungadonok par dihutami idama nungasahat tu patar paruhumamu tunggani borum siklo dia prokula nasai busi saon jala bobuason di labung mi da diusipod do tuho didok do sotung dihahuaho halak partigori ai macai susah situ tu doau naborngin ala ibana dan ninna do bos buasa pola sobegi omuyelatus tarhonado pe di paluhut ho akasituani malim rodina toropi tarhonado pe homar si juguhan nunga di dok ho nian nasitong ai di parhato pot hodo pola rodi tolu hali mandok dang adong dapot tu salani halahon diulak kokodo muse mandok dang adong paurlaonna nama bain ibana marutang hosa salpui dang sobudo peroham gabe di kodo muse ayah hado najat di bahen halakon dang jupangau di ibana na tau gabe marutang hosa ulatus dang barani ho maka jongjok kon nasitongi matanggak mida rupa ho tahutan mida bohi irmi roham paluason suara namar surak-suraki idama nungaro manosak-nosak akan natoropi na tua-tua don akan naposope bege suarai oruk nai garis suara si tengger ni banua dang pola songoni ronggur nama nyala HP suaranya kajol madui tangihon ma tadi dok parsilakon ma padau pusa ma sebuma roham atong alilatus membuat aik mamuri tanganmu ala nasotar bigi hobe sorak-sorak ninatoropi ailam ganda do gaorna anggo hurang dope di hoale latus aek lau mamuri tangan mi bidang dope laut dohot kau ingananna diri puho ihas hosian namasai binain niahi dangol nai porsuk nai agan pe diuji ho alilatus mandok lias doaum sian mudar neon hamudo nasari disi anggona toropi muradu alusonnai dadi dokdo marsipata tuhamidot wanakon nani mamudar nai nunga humitir iba managam ahama puas ulaning sian pamangan mialilatus hamang odo HP
odo hapena puas sian pamangan mi. Buan hamu maibana. Parsilaku kamu ma. Aidang jupang hau salana. Pulut marham malilatus. Pabor haton tu haki tu silangi. Nunga dilicingi hoi bana. Hape licing mangonjar. Jalapata ruhon tu silangido. Di baiko nangpe sojupako salana. Buasa maso dia turehon roham. So nanggo dia bure coko mamereng soldadu naro mana hopi tuhaki. Porsuk nai. Iya ma nunga dilicingi tuhaku nasolo mangaloi. Pamanat ma tanggurung si mardo pinai nunga tumar lilit bogas ni sabok nai licing namar palaidi nunga hona sabok namar mata oli martanggurung hulik kulingi nunga marsasak be dilibacon tutang gurung ni tuhaki. Idama idahamu ma nuga mabugang be. Oh manusia nadisiulu balang hari. Dapatut ma ende honomu ende nomor 81 ayat 3. Di paula so di idahodo tuhaki nunga dilasaki tajom nai sugani suksang durii hamang imaha gabe tupalmu ali tuhaku hamang dangol nai tung tolong sanggar namar baru tu ima gabe tukotmu nunga disoro tolongi nunga dilasakon tu suksang duri nadi si majujung nai dangol nai nunga maniri si jalamane tehi songon aek nasian jenggar mudar sian si majujung ni tuhaki pareso ma nunga marhipal be si manur nai ai marbit cahat do tu si mudar nai patut mahape dia dehon akan aporsiai suksang duri ditupalhon pangicaki hitu ho jala tolong dilibacon tuhulum pasyak ho i ditau ko tuhaku alani ajuk katoku alani hupuji ho tung maribu halih do. Oh latus, oh si tua ni maluim, tu bagon di ho, si barabas si partodosi, si bunu jolma, si pangguturi, anggotu si, songon nadidok hodo, muli madamang, topot majabum, dinadidokmu, tagonan, si Barabas di Palua.
para dosa naso malimi di hasiholiho. Hape anggo Yesus naso marpipoti ikon soromu, jala tijuronmu, ikon lasakomu, ikon leaomu, ikon pasiak-siakomu. Tagamon rugim ale di bahen Yesus ki. Daholan laba, dohot pasu-pasu do, narosian tuhaki. Giako, dinatama, ale situane malim. Oh Yesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi. Anggo tung tusunge do, damagopo mai. Nungasap mudar si majujung ni tuhaki. Aha babenok kumangapusi. Tung pinapungu pesandok sapu tangan ni manusia na datung adong anggo natuk mangapusi. Rohaku, roham nama, nabuhi mangapusi. Silamotakku nama natuk makuisi. Nungamar sapu-sapu mudar si manarup ni tuhaki. Alani patut do ikon ende honokku. Ende nomor 78 ayat 1. Idama tung pasombu-sombu mudo pesol dadui nungaloca nungamaheu tuhaki ai pulut doroham male soldadu palaluhon tangan munagit tali tu salop ni tuhaki manggitik roham umben na ikon pas papomudo pesi mangarudop ni tuhaki na suadong do habi dengan ni tangan mi pasombu tagas hotu tuaki nasora mangaloi nasongon biru nasai hohom maradopon si gustingi ibana. Oh Yesus biru ni debata lao maho. Oh Yesus dipasipal peho saya manaon-naon doho dang manang makuling pamanganmu songon biru doho tinogu tu pamotongan jala songon anak biru na hohom marudupun jolma si gustingi ibana tug naso dibuha hodo pamangan dada naso tarbaik konya tutu padirihon lobi sian 12 loksa suru-suruan laumat dupang aka pangguturii alai manaon doho. Oh Yesus biru ni debata borat maho. Oh Yesus nama morsan dosa ni hajal mauni lao maho. Patut matutu didok akan naporsiai nalau do biru-biri mamorsan
aka dosa nina sahajol mau ni dibenget ni rohana diporsando sahitai dilehodo dirina tutangan ni pamunu di tahun itu na bernit rodi natos hosenai didok naeng porsanokku oh aleton diku patakas mananya ini tuhaki pareso maluhut nasab mudar do dagingna saihir hodukna modar sude dagingna Golgata mananggabata nao soolo do hoho na tijur umben na pabaliommu tijur ni natoropi tubuhi ni tuhaki pamanat ma pamangan ni soldadui naso diboto be manang tu dia bahenon na tijur na ni alap ni dosa nai sian si talbion nai idama nunga dipahure si alap ikau na songon na mabebeati dipabursikon matijur na tubuhi ni tuhaki bohi na labok malilu bohi na basari na sohea marhalik kingi alanin namuruk say elem doi hape idama nuaing nungasap tijur be buhina minari nasojuk pangharukut nilate dohot hosom disi gari tu sisianna soya pola salpu hatani i gari ada tahe saya lamot do bohina ro dinalau mamuri pat nasida pe ujui alayang gon nuaing nungamar langan be jalasap tijur do atau paputus maroham mangin dehon ende nomor 78 ayat 2 Via Dolorosa nunganiripu motok mana masai oh Jesus dang tinagam ikon marudut be anggo marnida hinadangol ni naniami HP bereng ma oh manusia nunga di soro jala di togu Yesus i songon biru-biru na tinogu tu pamotongan huhut maneteki mudarnai Via Dolorosa lapang haberniton padang harorobu nunga modar daging nituhaki HP pamanat ma buasa tung pasombuomu dope tuhaki
Tuhaki mamorsan silangi tung nabalga naung pinasabani hape nuaing ikon ape ma itu takuhuk ni Tuhaki nama naso marnangonibe nunga mahiu di pasipal-sipal so malo mangguit be idaun alai tung uduk do manuhuk silangi bereng ma nunga di paborhat iduk ni soldado ni halak Rom nunga di ejak hodana natarihot tu do tusi aka soldado marlotom-lotom patna sian las ni rohana sidabe rabdot aka si jatana pe hape adong madeba muse dipudi ni namaniup papat tulis panuraton ni sala ni nahona uhumi pajenek ma pajenek kamu ma jahama didok do disi Yesus Nazarenus rek Zudarium anang dipapendek inri lapatanna Yesus nasian Nazaret raja ni Yahudi ihut ma musetusi Yesus nama morsan silang nani udurhon ni akan natorok rabdot akas sarkonan nari soldadu atahe da kapalang be surak-surak ni situan ni malimirap dohot situan natoropi dot akas si boto surat pe ay nunga disuhung be Jesusi danga dong be alo-alo nasida di roha nasida HP nunga mulai makahitir si mangarudap ni Tuhaki nunga daol-daol be si mangidona namaniup silangi nunga merjogal si manarupi nunga teluk-teluk be si majojakna idama nunga nang tukap ibana nunga sosam Tuhaki tu jolo di ojar silang naborati HP marpalait dope muse sabok-sabok namar suga-suga tu daging nai mandok hatsa icat ada dang tarbaib be dang marnangon be dang tarpaida-ida aka ina-ina buru-buru parbaria na mangikton Yesus ibe nama say gabe maraburan ma ilunasida tunga tangis mengadungi Tuhaki HP ruar dope panurirangon sian simak kudap ni Tuhaki mandok unang maau tatangisi hamu ale boru Jerusalem dirimuna dot anak kon muna ma dada dirina di sarihon jumolo alai natoropido narumikot anggo ibana di patutorudo jala gabe pangoloi pai mamate polatung mate tarsilang dia madalan ninna rohani soldadui anggo silangi ikon dos sahat tu Golgata tuani madisi si Simon halak dagang pangarato nasian Kirene dohot paksa gabe ibana madigugoi nasida mambuan silangi idaon sokon nasi roham di Yesus kiale soldadu HP dada nama rasini roha ho alai asatung ikon sahat do Yesusku tupar takurakani ido didok roham asatung haru di parsilakok nanget tuat manasida sian dolok sioni nakok mamuse turrobean ni partakurahani nungamandok sahat nuaeng
idama nungasiro ngombe sude akana toropi asa haru di idana sidabe di pajalhon tuhaki Golgata nunga di pajongjong silang ni Tuhani Golgata Golgolet Gulguta lapatanna partakurahan agan pe adong dua nari na tarsilangi nyaka parjahat di Golgataon dan adong lau rohani halak pai noddur tusi ay pangalahon naung somaldo si songoni alay anggotu silang ni Tuhani silang nasohea masa dopi halongangan bolod dui anak di debata tarsilang oh Golgata buasa magabi partakurakan ho ya tung rupam petarida dunian ay madabut tulpang tu gabbo mardomu do rupa tu pangalaho iya rupam da mardomu do tu pangalahom gariada tahetar dokdo madabu gorga tu gabbo mardomu do goar tu pangalaho goarmu pe Golgata lapatanna partakurahan ahama tagaman umbahen songoni goarmi adong do namandok hodo ninna namana bunihon takura ni si Adam na parjului HP balas homuse ma naeng mana bunihon nang takura ni si Adam na paduahoni pulut roham naeng mana bunihon takura ni tuhaki buasa ma pasombomu soldadui marhobas mabuat tokok na dohot labang na say gajangi amang idama ditinggal hondo pei tarhonado petahena deba membuat tua anggur namar saur pogu amang daga besongon ubat si pamate pakilalaon mai asa unang diae tuhaki di rohana bernit na iya teh alai diri puhoma le jalon itu haki anggur si palet cemmi dadi bereko ditulak do silen leon mi aidung didai dang dijalo ibana jaladang olo ibana manginum ali manusia na disiulu balangari tung tua anggur nama baur namar saur pogu mahape si lehon-lehonmu tu Yesus nama morsan dosami iyang wow ikon hulului ma'aik sorbajati lau paubus pasobu uasni tuhaki nuai palaluum matanganmu nagir-gir manok ko kiali soldadu Aisa dia uroha di jaloho upam manok kokon labang mi buasa magabe pasombom musi majujak nanaringgas mangalakka lau marjamitai nuaeng tartabat amang idamu mak nunga dibuat bela bangi nagajangi tuk sohitirdo tangan miale soldadu maniup labang nasongoni gajangna nunga di pajonok hotu tangan itu haki idama nunga diatuk dotok kok natu silangi oh Yesus si mangidom nasay mamasu-masui ikon labangon mai ama nunga marlajakmu dari sian si mangidonai maniris dohot sian si majujak nai dangol nai bernit nai porsuk nai takolan nacip bi ale nungatung mangarot tamin waeng
tamama taukuhon di bagasan rohatta dinatai dehon ende nomor 21 ayat 5. Lam nakko nabe mataniari idama nunga pukul sia manugutna nunga jongjong besilang nituhaki nunga gatung Yesus anak di debata di hau pinar silang sukot tu langit soda isbe tutano nunga di tonga-tonga ibana saut maibana nuaing gabe si padomu jolma nadi rura partangisanon dohot debata amata parholong nadi surgo hasonanganin HP ihut dope muse dua nari parjahat tarsilang makaliangisa idama riburnai aka painod duri aka situani malim dot siboto surat situan natoropi rap mangupir-hupir hon ulu nabe uhut mandok akka hata nabe lao paururuhon Yesus mandok piho nama ngalohai bagas joroi jalan apa jong jokoca di bagasan toluari palu ama dirim mijur maho sian hau pinar silangi nang dunggaung tuhaki ale situan ni malim tak sobudo pe rohamate buasa say babababom mudope say pabdebe atom mudope hud mandok palu dirim molo natutuho anak gide bata mijur mahosian hau pinar silangi aka soldadu ipe dohot do paruro ni bana dibuat doa abid ni Tuhani dibagi-bagi ma didabu dope todung na to sape-sape nai opat do soldadui badi paropat mabit na alai tading masape-sape na kitu na do guarna todung ma dibayan laho merbagi-bagi dada alani malom martodungi ale soldadu dada alani paretani iduki alai tungna pasauton lomo ni rohani di batadui aina tersurat do dibagi do abitna todung do di bahen taringot tu sape-sapena gari dongan na targatungipe tahe ima parjahat na sumalimi dohot do mangalia ibana asa tungsange sude horong manipalhon icak-icak tu ibana alai sakababah tapi pedang dibuha pamanganna di paulaso di begedo suara ni natoropi toktong do hata horong haruar sian pamanganna tuani madisiho HP ale parjahat nasadanari aimu badoroham sialani silang ni tuhaki tuani maho mamicang donganmu parjahati tabodo hatam
mandok dang dihabiari ho hape di bata atik pe rap hona uhum hita. O Jesus, ingot au dung sahat ho di harajon mi. Nian anggoroha mandok damangot tahi mabugang mi. Hape anggo tuhatai tenang do mar suara sian silangi. Silang mi ido halu auku marindi mahita nomor 440 sada. Bagaimana nungamakuling Yesus odo hatana sian silangi ali amang marpamuati marohamida nasida aidang diboto nasida nabi nahen nasidai dang dao di batas yan di bana songon pakateon ni napaduk buhi do suara ni Jesus di dogma ali amang marpamuati maruham daharuar sian mata mual holong ni rohadui ise manatuk mandok songoni halak na mangalasaki ibana namanilak kon ibana dio do pejala diramoton out songoni Tuhan nungado ku amang say luluhon mapambayaran na sida itu au manang doonok kuma aliri bata perbedahon mabadakku HP anggotung ho holong do ha holongan nabadia sian Tuhan Yesusi sai songgopi sai bongoti roha dohoton diki aidang diboto nasida nabi nain nasidai habinian naso binoto situan ni malimi alai na di paula so iboto bedo hape agan pesongoni dang marnamotok holong ni rohani Tuhan Yesus ai bidang petaum bidang doholong nai bagas pelaudum bagas doholong na timbo pelangit tumimbo do holong nai situ tu do hatakon tuho sadari ondo horap do tao di paradiso tu perjahat na siamun na di siamun na ido nian hataon alai tuho doho tuau do deba pangonaina
dahata si pangalaboh itod di doy. Out detu au. Donok kuma si diang pangulunan may. Lapatan na pangalapan no saloja. Siya dia matagamon boy puas hata si songoni. Olan sian mata mual haluanido. Dangolo matcohot mual hanguluani. Mabarhon pasu-pasu tuna paubahon rohana. Agan pe ditanontar begi suarana. Alayang gusina. Nunga di paradiso. Ido uben na didok. Sadarion doho rap doho tau di paradiso. Agan pe dihawido pe gaung-gaung alay parjahat. Alay ala di paubahoroham. Ala ni nunga tubuh behom di paradiso ni debata. Sonang na iho ate. Dapatut maed dehonom munian. Sonang di lambung Yesus. Sonang narotusi. Unang beho mabiar. Laho mandapotoni. Toktong di johon Yesus. Sayro maho tuaw. Tadikon hahulumon. Jalahapos yaw. Di mainang anak mi. Di ma inang mi. Dang dipalik kang inana si Mariai atong tapuk ni pusu-pusuna naung gatung disilangi. Di pamanat Yesus doy di dokma. Di mainang anak mi. Da jamita parsauran naroking doy. Asa marpartalian hasadaon ganup na porsia di ibana. Ni raut ni silangi. Nunga mandau-dau jong-jong aka namananda Jesusi. Songoni musenang aka perempuan na mangihuton ibana sian Galilea. Behama tahe. Dada tiala roha. Ay gari si Petrus pe. Pola do di paburu-burahod dirina. Pabuwa na soti ditanda Jesusi. Marsya hison api sian gurung-gurung nado. Ninna roh nabi. Alayang go si Maria inanay, rap dohot paribanna, dohot si Maria ni Kleopas, dohot si Maria Magdalena, jongjong do di lambung ni Yesus na disilangi. Dang tarpa bereng-bereng, Yesus be, ina pangitu benay. Songoni musenang inana si Maria, dang tarpaida-ida sabe, anak sinuab beunay. Disi dilibat con soldadui lasak-lasak natu Yesus. Disi songon na ditutup pun ulos natu si majujung na unang dipaiday-iday. Holan disi di pajonok soldadui tu Yesus anak nay. Ngamar lobok-lobok tarutuk namandok. Mata gamon nanaing bahenon na. Wadopon maruham inang aut adong anakmu nasongon saga ni panabian laone tu toruni situ madok daikon mahiu ho paidai dauca dang tar urupi si Maria be holan ilu nama diporo pola hira nama yang pariluan na mameringi ma Yesus gabe marsuara mandok di mainang anak mi pos maroham pirmatodim di jolonion dilehat dunian si inumon alay dang di jalo HP nuaing nunga dipangido. Da saud do songon natar surat di padan narobihian paringot tu ibana dina didok par pesalmeni merus do gogoku songon ngar-ngar jalalohot do dilaku di langit-langit di pamangakku
jala orbuk niamatian di papudo puau. Jesus mual hanguluan ni boru Samariai. Nuaing gabi mawas. Sona dipurun dihilala. Mamiltak mata niari. Mangutaki mabugangi. Lam sidung mudar namar durusan sian bugangi. Mudar ma dihilala. Songon na sukut nama dihilala sialap ikau na. Alani mohop na. Gabe di johon Yesus ma. Mau asau. Asa saud do sobu uas hiu. Ia mau aspe Yesusi. Dang pola bedohot au museman johon di ujung di lakaku. Mau asau. Tunggodang do nahu hawacon di portibion. Portibi namangilason. Alain waing. Gabe sebu masudinai. Alanau di porsan Yesus di silang nai. Uhud mandok. Mawas au. Eli, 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 lama sabatani. Ale debataku, buasa tung tadi kono muau. Nunga songon halak-halak natar punjung. Songon tadiang nasohapuloan Yesus disilangi. Dibereng humaliangi. Holanibana namana punjung diawi. Tu dia hoalia kasisian. Nasai rabdot ibana nasai laoni. Nunga tu dia hoale Petrus. Dari dokodo nasotupa tadi konomi ibana. Nunga tu dia hoale Lazarus. Nunga tu dia hoale kana bosur siala roti si saotik nasian Yesus si. Tu dia hoale Marisia. Di ida matu gijang. Songon dipanot noti. Songon na dipatait debata buhina. Dumungi mangangguk badar maibana, angguk badar nabadia mandok. Eli, Eli, lama sabatani. Ale debataku. Puasa tung tadi kono muau. Dang nama murai. Dana naman deli. Manang mamulasi Yesus diangguk naon. Asa tumpal tak do tahilala. Bagas holong ni debata dipakokop na dihita. Ay songon hima bernit ni sitaonon ni alani dosata. Alani akadut mahol ito diku. Akahitir mahom bege anduk padar nabadiay. Aiho hiado tama manganggu koni alani hajahatommu HP nunga dijuluani anak ni julmai manganggu kocak ali amang tu bagasan tangan mahu pasahat podiku Yesus naburju maramai. Yesus anak si pangului i. Dadung makalupahon amana na di surga. Sian mulani ulon na sahat rodi ujung ningolu na. Saitong do ngolu nambar padapotan tu amanai. Nuaing pe. Dang tu hamatiani diodot tontod dina. Dang lupa ibana pasahaton artan na umargai tu amana di pagonggop pondo tu amana di surgoi todinai di dokma ali amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat todiku oh hamu huria ala Kristen nabadia
Nunga di joloani anak di bata suara manjohon. Asa diingot ho. Pagonggopon ngolum. Doh todim. Tu tangan ni amata na di surgui. Sitong do. Molo tapar hatopot. Marhite ende ni akan aporsiei. Ende 383 ayat sada. Mana di surga Tuhan coba dibatakai di jodoh Tuhan mana di surga mau tuna di surga mau tuna di surga di jodoh Tuhan mana di surga Nunga marujung. Adona marujung. Nunga marujung aka ulaun dot paralon nai. Nunga marujung nang silang nai. Nunga marujung si taonan nai. Andorang so di pauduk dope si majujung nai. Nunga mulai madili mata ni hari i. Marsinondang. Gabi makulum masandok tanoon. Dang tarpaida-ida mata niari betu haki nasay gatungi. Songon na maila mata niari marnida bohini nasay marsinondang nasay laon. Di songgak sinondang ni asini rohani Jesus ido sinodang ni mata niari. Ujungna gabi di pahohom mata niari ima dirina. Ngolodong siya kamu wali jolma manusia perhapis taran di portibon mantok. Gerhana mata niari dui. Uji ma paresohon tutikina manang na cocoki. Jepek do alus tusi. Tang. Molo adong dopesia ko ale portibi na mangilas madok. Timus ni dolok marapi nama pultak doi. Tangihon mapandok pandi bisuk mandok. Dang. Atong aha doi. Makolom mata niari i. Gabi makolom ma sandok tanoon. Gabi songonalang nasotarida nama Tuhani disilangi. Ale mata ni hari bahasa soma kidop beho tagamon naong ditatap hodo na soma kidop besi malolong ni tuhaki nunga mamirong humaliang di sima di pagogo di panghir Jesus suara na mandok nunga marujung dungit tosma hosana. Ring mahamu cong-cong
mengatos behosana. Pasahat madirim amang inang tu Yesusi. Asa dot mudari mamuriho. Asa taruliho. Dihasesan ni dosai. Di jolom do nuaing Yesusi nagatung di Golgata. Say dokma Jesus. Asiro hambiau. Jesus, asiro hambiau. Jalo mana posom Tuhan naung di Joho tulabung mi. Songoni nang keluarga puli mana sida. Songoni nang keluarga haposan Panjaitan. Naung marujung rapdot akadongan naung jumolu. Saitong ma calo diapuan mi. Sesa dosa nami nagudangi Tuhan. Salam tu Jesus tu nada ai malungun dorohaku mana poton de bataku asa di lambutna asa di Suski sondangi si torusi ombuni oh andingan rotikiku asabor hatma tondiku lau marnida bohimi lau marnida bohimi martang yang nahohom mahamu Yesus asiroham di huriam asiroham di sudi ruas ni huriam sesa dosana nagudangi dohot mahamiale Tuhan taruli hatuaon di pakokopmi amin udul mamu mengatos
Hosani Jesusi. Nunga marujung be di baik kuali Tuhan. Alai dama. Nunga laus godang nang jumolo borhat mangi toko. Sian bagas ni halak Kristen di Portibion. Sian ruas ni huriaon pe nunga torop nalau mendapat toko. Beha ho aliha holongan ditanami padita bona ngasonang ho dilabung na nungarap ho aliha holongan do Jesus mi songoni nang tuas ni uriam haposan panjaitan nang tahe nang jumolo sian tonga-tonga nasida sonang rap dohot Tuhan Yesus ahadul abakku sian hama matemi ali Yesusku mahupakku sian padang haruburan mi ali Tuhaku ingot ari hama matem ninna akana porsiana parjuli pasohot ma hama matem mamang inang tu hama mate ni Jesusi iya hama matem ali Jesus gabe hama mate ni hamatiok kudui hape iya hama matem ali Jesus gabe pitu hama sukok gudo itu surgo hasonangani ai marhiteido di paradeho inganan nasonangi yang golet nan nisoldai dui naman jaga pamajalani gabe diuji do ninna do tutudo halakon natigor roha jadi sudena toropi namar luhut mainodur marsi tobat adora nabi marnida nama saya los mulak mak alia kamang parsinwa tunas alia kaina parsinwa biu alia kasia dosan tagan so mulak hita sian punguan nahomon tagan so tapasal tagan so saya dope punguan nahomon jongjong mahita ditoruni silang ni tuhatai maruji-ruji di lambung mi o Jesus ki tung mardame rohai mapurus holso ki lam tutiurna rohaki lam ganda las nangguguki dung ho utanda Jesus ki tamama korhon las ni roha dihita hamamate ni Jesuson ai diukap do dihita dalam tuhahean sian hamatiota dot sian hinabor ni naung jumolo monding sian hitape nuaing pe patut mahita manopu adorat tabe laos bangendehon alani jongjong mahita salutna marinde hita sian nomor 78 ayat 3 Mana nanti
martag yang mahita, rap mahita, mandok tangiang nadipodahon Tuhan Yesus. Ali amanami nadi banua gicang, saya pinarbadi amaguarmu, saya Roma harazonmu, saya saud malomoni roham di banua tongon, songon nadi banua gicang. Leon matuami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songon panesanami, di dosa didongan namar dosa Tuhan. Unang hami tugion tu pangunjunan, palua mami sian pangago, ay hodo na punara zaun, doon agugun, jalo hamuma pasu-pasu sian di batamata. Di pasu-pasu jala di rambut Tuhan di batamaho. Di sedakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Amin. Horas maita sudi